Быйыл Кыайыы биэһин сылын көрсө үрдээх элбэх нэһилиэккэ үлэлэр ыытыллаллар. Ол иһигэр бу биһиги оскуолабытыгар ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн истиэндэ таһыгар кэлэн турабыт. Бу манна биһиги оттон нэһилиэкпититтэн кимнээх сэриигэ кыттыбыттарын, тыылга үлэлээбиттэрин, баар ветераннарбытын киллэрэ сатаатыбыт. Биһиги нэһилиэктэн бу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр билигин сыыппарата чуолкайдана сылдьар. Быһатын эттэххэ, биһиги бүтэйдээхпитигэр киирэр урукку иккис Моорук уонна Алтан нэһилиэктэриттэн эбэтэр биһиги көннөрү эттэхпинэ Куолараттан, Биэкэрэттэн, Алаастан барыта 104 1 киһи сэриигэ барбыт диэн этэбит. Олортон эмиэ сыыппарата чуолкайдана сылдьар, ити биир-икки киһи даҕаны чуолкайдаҕына сыыппараны уларытар. Бу сэрииттэн 70 киһи эргиллибэтэҕэ, 71-дэрэ эргиллибиттэрэ диэн ити биһиги этэбит. Холобур, бу сэрииттэн эргиллибэтэхтэрэ диэн. Бу манна ити эппиппит курдук 70 киһи испииһэгэ киирэн турар. Бу хаартыската, хаартыската көстөр өттө, көстүбүт өттө бааллар. Онтон бу көстүбэтэх өттүн була бу биһиги испииһэгинэн киллэрбиппит. Бу биһи нэһилиэктэн сэриигэ барбыт дьоннортон биир ыалтан барыыны ааҕан көрдөхпүтүнэ биэс бырааттыы Скрябиннэр, түөрт бырааттыы Филипповтар уонна түөрт бырааттыы Борисовтар диэн сэриигэ бииргэ төрөөбүттэр сылдьыбыттар. Олортон Скрябиннэртэн түөртэрэ эргиллибэтэх. Холобур, манна бу Скрябин Мирон Васильевич, Скрябин Зодчик Васильевич, Скрябин Гаврил Васильевич диэннэр бу стендэҕин Константин Васильевичтыын быйылла сылдьаллар. Даҕата уоттаах сэриигэ кыттан уонна үлэ фронугар кыттыбыт дьоммутун барытын холбооммут бу киллэрэн турабыт. Сэрии уонна үлэ фронун ветераннара диэн. Бу манна биллэн туран ити ол 71 киһи эргиллибит хаартыскалара барыта бааллар буолбатах, сорохторо суохтар, хомулла сылдьаллар. Дьэ ол хомулуннахтарына эмиэ бу баар миэстэҕэ киирэн биэриэхтээхтэр. Манна тыл аҥардас сэриигэ кыттыбыттар буолбатах, үлэ фронугар кыттыбыттар эмиэ бааллар. Уонна оттон бу билигин тыыннаах ветераннарбыт эмиэ киирэ сылдьаллар бу бу стендэҕэ. Дьэ холобур билигин биһи нэһилиэкпитигэр, Бүтэйдээхпитигэр алта сэрии кыттыылааҕа баар диэн этэбит. Олортон түөрдэ бу дьиҥнээх сэрии кыттыылаахтара, илиҥҥи сэриигэ кыттыбыттар. Левин Макар Петрович баар, бу Яковлев Петр Петрович баар, илиҥҥи сэрии кыттыылааҕа, Стручков Иван Матвеевич баар, илиҥҥи сэрии кыттыылааҕа уонна Афанасьев Илья Петрович бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн буолбут Кэриэйэ сэриитигэр кыттыбыт ветераннаахпыт. Уонна икки үлэ фронугар кыттыбыт киһибит нэһилиэкпитигэр бааллар бу Шишигин Василий Иннокентьевич уонна Аргунов Гермоген Денисович. Онтон иһин нэһилиэкпит тас өттүгэр билигин даҕаны эмиэ биэс ветеран баар. Тас өттүгэр олороллор. Холобур, Табаҕаҕа балтытыгар бу Савин Уйбаан Иванович баар. Ньүрүҥгириигэ оҕолоругар бу Тарабукин Иван Иванович, куоракка кырдьаҕастар дьиэлэригэр бу Захаров Илья Васильевич, Чурапчыга уолугар Никифоров Аркадий Александрович уонна бу биэс бырааттыы Скрябиннэртэн эргиллэн кэлбит Скрябин Баһылай Баһылайевич диэн куоракка баар. Онон билигин Чытыыннааҕа биһи нэһилиэктэн сэриигэ кыттыбыттарыттан 11 диэн ааҕабыт. 11 сэрии кыттыылааҕа бааллар. Олор истэригэр психологтары, үлэ фронун ветераннара. Таатта оскуола буоларбыт быһыытынан биһи оскуолабытыттан учууталлыы сылдьаннар уонна сэрии кэнниттэн кэлэннэр учууталлаабыт фронтовик учууталлар, буойун учууталлар диэн киллэрэн турабыт. Дьэ манна чисто хаартыската көстүбүтүнэн бу 11 киһи хаартыската баар уонна бу алта хас киһи испииһэккэ киирэн тураллар. Холобур, бу манна бу Плотников Николай Мефодьевич диэн биһиги оскуола дириэктэрдии олорон барбыт киһи сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Бу учууталлаабыт, биһиэхэ учууталлаабыт пионер баһаатайдаах Никитин Игнатий Иванович эмиэ сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Ноев Валерий Кузьмич диэн бу үөһэ алтан киһитэ биһиэхэ учууталлаабыт киһи эмиэ сэрииттэн эргиллибэтэҕэ. Уоннаабат син эргиллэн кэлбиттэрэ уонна сорохторо эмиэ бу кэнники өлүтэлээтилэр. Билигин баар ветераннарбытын кытта тохсус Б кылаас үөрэнээччилэрэ суругунан сибээстэһэллэр. Дьэ бу муус устарга кинилэри кытта көрсүһүү буолуохтаах. Толору ааттаатахпына, бу биһи оскуолабыт дириэктэрэ, выпускнига, учуутала Скрябин Петр Егорович, Майаҕа билигин олорор ветеран саха учуутала Жаков Афанасий Иванович, биһиэхэ өр сылларга физика-математика учуутала үлэлээбит Никифоров Аркадий Александрович уонна билигин нэһилиэкпитигэр олорор бу биһиэхэ физруктаабыт, завхозтаабыт Левин Макар Петрович бу бааллар. Кинилэри кытта көрсүһүү биһиги тэрийиэхтээхпит уонна бу Табаҕаҕа Гаврил Марков Гаврил Федорович игин бааллар. Онон биһиги чааҕыбытынан алта-сэттэ буойун учууталбытын кытта көрсүһүөхтээхпит. Сэриигэ кыттыбыт биһиги биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыыны көрдөрбүттэр, олор бу бойобуой наҕараадалаахтар. Манна сүүрбэччэ киһи бойобуой наҕараадалаах эргиллибиттэрэ биһиэхэ биллэр. Солортон бу сорохторун эттэхпитинэ, Албан аат орденнаахтар бу Стручков Прокопий Титович, Назаров Афанасий Семенович бу аҥаар атаҕын сүтэрэн кэлбит мас атахтаах ветеран баар этэ бу Албан аат орденнаах. Алаас эҥээр холкуоска ууһунан үлэлээбит Борисов Николай Николаевич сэрии кэнниттэн Албан аат орденнаах. Бу сэриигэ контрразведкаҕа сылдьыбыт Чабыкин Степан Прокопьевич, Кэнники советскай партийнай үлэһит буолбут Брызгалов Роман Уйбаанович Кыһыл Сулус орденнаах кэлбитэ. Буола соторутааҕыта өлбүт Тимофей Иванович Тарабукин Курскай дугаҕа элэспит артиллерист Кыһыл Сулус орденнааҕа. Бу Аринкин Филипп Хрисанфович Кыһыл Сулус орденнааҕа итинник ветераннарбыт аҥардас орденнаахтара буолбатах, бойобуой мэтээллээхтэр эмиэ бааллар. Холобур, бу Моргунов Дьөгүөр Көстөкүүнэбис хорсун иһин мэтээллээх, Сивцев Садот Федотович хорсунун иһин мэтээллээхтин итинник. Чэ бу бойобуой наҕараада ылбыт дьоммут билигин хомойуох иһин биирдэрэ даҕаны хаалбата били нэһилиэккэ. Бука бары ити билигин биһиги кэмитиэт суохтар ветераннарбыт. Уонна биллэн туран кыайыы аҥардас фроҥҥа ситиһиллибэтэҕэ. Кыайыыларыттан бу эмиэ стендэҕэ көрдөрдүбүт. Балартан билигин биһи нэһилиэкпитигэр кэлии кэлэн олохсуйбут дьон аахтахпытына барыта 42 сэрии ветерана баар. Онон уонна бу дьонтон саамай уһулуччулаах тыылга ситиһиини ылбыт киһибит биллэн туран Афанасий Егорович Степанов буолар. Кини манна сэрии сылларыгар да саамай үрдүк ситиһиитин сылгы иитигэр ситиһэн кини сахалартан маныгынан 48 сыллаахха социалистическай үлэ геройа буолбута. Оруобуна Кыайыы биэһин сылыгар кини даҕаһан быйыл 75 сааһын туолар. Онон ааммыт бу истиэндэ оҥордубут. Ону дьэ бу киниэхэ анаан дьэ бу оҕолорго анаан истиэндэ оҥордубут. Уоннаттан кини бу 75 сааһыгар нэһилиэккэ мероприятиелар ыытыллыахтара, оскуола иһинэн эмиэ уонна биллэн туран Саха сирин историята киирбит киһи быһыытынан республика улуус туора турбата буолуо дии санаалаахпыт. Бириэмэ сүрдээх ыган кэллэ. Ону бу комиссия, оскуола иһинээҕи комиссия бу киниэхэ анаан бу күннэргэ альбом уонна буклет оҥоруутунан дьарыктана сылдьабыт. Онон Афанасий Егорович Степанов быйыл Оруобуна Кыайыы биэһин сылыгар 75 сааһын, билиннэҕэ уонна 75 сааһын туолбут буолуо этэ. Уонна оттон биһи мантан салхыы бу Сергей Гаврильевичтыын манна хаалбыт биһиги алта ветераннарбытын устунан дьарыктаныахпыт мантан саас. Онон ити Хассын сэрии ветераннарын биир ытык-мааны бэлиэ миэстэлэринэн биһи нэһилиэкпитигэр бу миэстэ буолар. Бу памятниктар турар сирдэрэ. Ону бу урукку Кыайыы юбилейдэрин оҥоһуллубут памятник сэргэ быйыл хаҥа оҥоһулла турар памятник буолар. Макар Петрович, бу Кыайыы биэһин сылынан биһи нэһилиэккэ олорор алта ветераммытын бу киинэҕэ устан хаалларарга быһаарынныбыт. Онон дьэ бу бүгүн эйиэхэ дьиэҕэр кэлэн олоробут. Онон дьэ бу бэйэн олоҕун, иҥин туһунан биһиэхэ кэпсээҥҥин бу үйэ тухары хаалар видеоҕа хааларыгар дьэ кэпсииргэ көрдөһөбүт. Дьэ бастатан туран эн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин сэрии иннинэ ханна үөрэммиккин игин истиэхпин баҕарабыт. Мин отто уруккута Тараҕа нэһилиэгэр Сиэр-биэ диэн сиргэ 1919 сыллаахха төрөөбүтүм. Орто баҕана кэргэнэ диэн аатырар этэ. Уонна өр баҕайы кыайан үөрэммэккэ өйдүүрүм тоҕо эбитэ буолла, ол төрөппүттэрим кыамматтара эбитэ дуу, хайдах дуу. Дьэ мин өйдүүр буолтарбына кырдьык да кыамматтар быһыылаах этэ. 1931 сыллаахха Табаҕа оскуолатыгар киирбитим. 35 сыллаахтан 33 сыллаах үөрэх дьылын бүтэрэ дылы Таба оскуолата үөрэммитим. Это икки сыл. Онтон Наахара оскуолатыгар суол 33 сылтан 38 сылтан Наахара оскуолатыгар үөрэммитим. Сэттис кылааһы Наахара оскуолатыгар бүтэрбитим. Ол бүтэрэн баран куоракка туох потеря кооперация техникумугар киирбитим. Онно ону 41 сыллаахха бүтэрбитим. Буолуна сэрии буолар дьылыгар бүтэрбитин кытта Таатта оройуонугар биэс-алта уолу ыыппыттара. Онно мин миигин эмиэ ыыппыттара. Таатта оройуонугар Россия дьаһалын ыытан ааспыттара да, биһиги үс уол этибит оччотооҕу Российска Россия дьаһалыгар диэн онуоха хорохпутун моҕоолтор миигин мин тоҕуруйар этим, ону центральный склад эбидиисэ оҥоһар. Оччотооҕу тугу суох эрэ көччөр аастах. Онно сүүрдэн икки уола тохсунньуга дылы үлэлээбитим центральнай складка. Ол кэнниттэн дьэ военкомат миигин военрукка курстары ылан ыытан Майаҕа киирэн биир ыйдаах военрук курсун бүтэрэн баран миигин бүтэрбитин кэннэ миигин Таатта оройуонугар Баайаҕа оскуолатыгар военругунан анаабыттара оройуонугар. Онно тиийэммин нэһилиэ тохсунньуттан маай ыйга дылы үлэлээбитим. Онтон маай ыйга буоллаҕына поездка туттаран ааспыттара. Инньэ гынан армия ыҥырыллан Баайаҕаттан хас көскө буолуой? Аҕыс көс баар буолуо? Аҕыс көс. Аҕыс көс. Хатыы киирбиппит үрэх уута сүүрэ турар этэ. Уонна онно нэһилиэк, Очутаан нэһилиэк ким диэн аатырар эбит буолуой? Хас уҥа эттэ да алта да киһини биэттэрэ маны дьэгиир кириэни туоха туттар диэммэттэ. Баайаҕаттан Баайаҕаттан. Онно дьэ бары хатыы бииргэ сылдьыспытынан киирбиппит. Эн үлэлииргэр ким баара дуу, Иннокентий Власьевич Андросов диэн? Андросов да баар этэ, армияттан кэлбит этэ. Манан раненныйда хаҥаҕа. Хаҥаҕа кэлбит этэ. Ол оскуола дьэ быйыл юбилейа буолар. 125 125 сааһа буолар. Күһүн ылаллар үһү. Онтон дьэ Тыккөлтөн сэриигэ бардыгыт? Тыккөлгө Оччолорго военкомат Чурапчыга буолла? Военкомат суох. Объединенный военкомат диэн аатырар этэ. Военкоматын ну маны туох Майаҕа буолла. Майаҕа. Онтон быстаммыт ити ахсааны билбэтим үһүс. Үс взвод буоллу быһыылааҕа. Ону үһүс взводка миигин анаан истилэр, взвод командирынан уонна биир инструктор Волода командира буолла. Оройком инструктора буол, мне аны сатыы аны дьэ устаахта дии буолтум. Онно уолбут диэн баар. Уолба, уолба. Уолба диэн баар. Онно диидибит. Онно кылаас наахара буолан бииргэ уолум отааха бигэ тахабыт уолум Чоппоҕо улаатар этэ. Ардах боҕо туох боҕо диэн нахаас баанньа инньэм бұрынгытыы хаты диэн. Борохуотунан барар устааттылар. Ээ, борохуокка мунньаллар. Амматтан киириэхтээҕи Аммалар призывниктара киирэ пароходтан киирэллэр ону тоһуттара ыыталлар. Эмиэ аҕыс көрсүө. Ээ, онно тиийдибит. Ардах боҕо туох боҕо. Хас эрэ буолбут саадьа. Анды боҕо дьэ маны уулаахтар этэ улахан уулду. Анды түһэн. Ол онно дьэ хаа уота дьэ күлүмнэс олох. Ардах туман ардах түһэ турар. Ити ханна? Ити Уолба. Ээ, Уолба, Сиимэн күөлэ буолар. Уолбаата дэриэбинэттэн бу көстөн турар. Онно. Онтон онно эмиэ хонон өлөөн бараммыт эмиэ аһатыы бардыбыт. Онто төһөнөн онтон эмиэ ыраах буолаата. Сэттэ көс эбитэ. Уолбаҕа дылы үс көс. Уолбаттан да. Уолбаттан 5 көс. Ээ, онно ыраах буолаата. Өссө ыраах. Онно аһатыы диэн бараммыт тиийдибит эмиэ ардах боҕот. Дьэ дойду боо диибит, дьэ боо дойду быһыылаах Алдан өрүс үрдүгэр тиийэн биэрэккэ дьокутаах Онно икки хас да хоммуппут быһыылаата. Ол дьэ бүгүн кэлэллэр, сарсын кэлэллэр диэн үһүйээн буолар тоҥсуйбаҕа түлүппэ ханта кэлиэ суох бэйэни эрэйээхтэринэ этэллэр баҕай. Онтон дьэ кэллилэр. Дьэ кээттэрин гынна дьэ ол Аммаҕа кытта холбооммут биһи Дьокуускайдаан ыллахпыт. Ол Уус Таатта билин дьэ ол армия барбыт сирдэрин саллаат булгунньаҕа диэн ааттыыллар. Онно пааманньык туруорбуттара бу Тааттаттан армия барбыт сирдэрэ диэн. Онно баар улахан пааманньык. Онно Уус Таатта оччолорго кыра буолуо. Уус Таатта бэйэтэ кып-кыра этэ. Билигин олох, билигин олох бу Бүтэйдээхтэн балтараа дьыл улахан. Улаатан аҕай турар. Онтон дьэ бардыгыт. Онтон дьэ борохуокка киирэн манньа айаннаатахпыт. Киирдибит пароходунан түүн иһин айанныыр этибит да. Ханна түсүппүт буолла Даккылаахха тыаммаммыт баанньыктата сирдээхтэрбит онно таһааран дьэ баанньыктатаннар ону уунан онтон дьэ куоракка ол туохха эттилэр военкоматтара куорат военкоматтара Онно эмиэ дьэ киһи эмиэ ханта кээттэр буолар элбэх баайдар бааллар дьэ. Холбоон-холбоон дьэ дьэ борохуоппут дьэ кэлбит аатыран дьэ борохуокка дьэ киирэн уулуссалана киирдибит хааман бары. Тээ киһи буолбатыгар туохтаахтар быһыылаах буолта аймахтаахтар батыһаннар быһыылаах. Хатаарааччылар. Мин кимим да суох хата ким да таарбат чуумпу чүөп баҕайы. Ытаһыы соноһуу соҥу баҕайы. Хадьа борохуо киирэ киирэбитин кытта даҕаны туора иҥнэс гына түспүтэ даҕаны борохуоппут да хамсаа гынна. Биэрэккэ дьэ дьон баҕа турар диэн. Борохуоткун аатына дьүн ду ким диэн Дьэ киирпит кэннэ доо дьэ команда бука дьэ заводунан дьэ үллэрэн баранан дьэ уссаабы үөрэттэрэ фонтан биэрдилэр. Ох, айаннаан иһэннэр. Айаннаан Байыаннайдар олоо илдьэстэхтэрэ дии, дьиҥнээх байыаннайдар. Туол оройком суох обкомтан интэн бааллар буолла илдьэ туттара дьоннор. Биһиэхэ биир саха киһитэ баар этэ бэйэтэ. Уонна военкомтан биир офицер баар этэ. Областной военкомтан. Хаайыллар да этилэр. Ону дьэ баран иһэн чэ ким ардыр оонньуулар дьэ мас тардыаллар Ол быыһыгар охсуһаллар даҕаны ол дьэ лүүккэ киллэрэн уган иһэллэр. Тэһин үчүгэй баҕайы айаннаан тиийбиппит Билэр киһи көрүстүн дуу Мэҥэттэн? Маҥата суох Таатталары тыыс барыта таатталар. Дьэ киһи хозяйыттан уонна Ытык Күөлтэн бэйэтиттэн уонна мааланыылаах. Дьэ ким да ким да ол Ытык Күөлгэ хата ол балтараа Ытык Күөлгэ үлэлээбитим. Икки киһини дии. Мин туруорааччыбын кини быһар. Бакка быһар буолуо. Саалык бастаан ата ыалай оонньуу буолар хамаанда толору бастаан. Ата ыалайанна дьэбэ тархаан хаалар. Дьэ оттон төһө өр айаннаан ханна тиийдигит? Дьэ туохха тиийдибит? Ускулка тиийдибит. Ускулка. Онтон тиийэммит дьэ массыына хантан эрэ массыына баар буола түстүлэр да дьэ. Массыына сиҥии буолла. Онно олороммут туохха тиийдибит. Даже үс аата ким этэ Иркутскай бэдэрээттэр. Кто Иркутскай өрүһэдэ. Ох, бэдэрээттэр. Онно тиийэн мааны парохуокка турар. Ангара. Ангара диэн дуо? Иркутскай өрүһэ Ангара. Ангара. Раз парулаах. Парохуокка мааны иттилэр да түүн хабыс хаҥаадьа кэллибит дэсилэр. Тэйии буолла. Туох да пароход ээ тимир суолун ыгыта хаҕыта да киһи куйаҕата хатыта диэҕин хабыс хараҥа түүнэ хараҥата диэхтээҕэ. Ээ онтон эмиэ дьэ он чаас туохтанна холуоттанна дьэ биити Тааттата тиийбит дьону бары биир дьон симии буолуо. Онно арааттаан туруоран хас эр буолбатахпыт икки эрэ хонмуппут буоллаҕа. Онон суохтар үөрэх ыйын онно барбата. Онтон дьэ барыы буолла, дьэ барыбыт диэн буолла да хайа ньүүччэҕэ хайы үйэ билэллэр дьэ архаа барарбыт дуу, илин барарбыт дуу дэстилэр дии. Илин архаа диэни дьэ онно ити дьаһаантыы истэн диэн. Эй, ол иһи барабыт эрэ туорайда. Олох туох да кыһалҕа этим. Хас саастааххыный онно? Сүүрбэ, сүүрбэ үстээх буоллаҕына. 21 да хабыннаата икки буоллаҕына. Онтон дьэ онтон май дьиэ буолулар даҕаны дьэ бардуот дэһэсилэр Туора дьигис кыа түстэ аймаатыы буолаах. Подруга Делин на восток поехали диэн буолла. Биллилэр. Биллилэр үчүгэй хайы. Илин баран иһэллэр. Постуор запад Ол тиэмэтэ суох куоракка эй станция түстүм. Моссовецкай диэн станция баар эбит. Бүтэһик Отпор диэн станция баар эбит биһиэнэ. 8 километр. Ол Отпор станция көстөн турар суох. Наһаа истиэм. Онтон Моссовецкайдан дьэ эмиэ биэс биэслээх туора дьэ хоту илдьи таһааран хоту быһыылаах буолта. Хоту илдьи таһаараннар төннө оруонну хаһаарыма баар эбит, чаас баар эбит. Онно тиийэн түһэттилэр. Онно үс сыл буолла Үөрэх сыл Үөрэтэллэр. Үөрэтэр, сотору-сотору дьэ трибуна оҥороннор сотору-сотору туохтууллар. Хайаҕа таһааран хоннороллор палааккабытын үчүгэй окуопалаан да хонобут. Өйдөспүтэ буолабыт быһыылаах. Сахалар элбэххит дуу? Ээ, биһиги саха саастара. Оруобуна биһи барбыппытын барытын биһигини онно иттилэр. Туох да восьмой рота диэн араа аҕам быраны саха буолта. Бэт паайа бүттэҕэ. Ол мин буолааны третий минометный рота түбэстим. Үһүс батальон. 800 92 дивизия 892 стрелковый полка третий минометный рота. Миномет 82 миллиметрдээх кыра киһи сүгэ Ол онно хата үчүгэй баҕайытык. Сахалар Ол хас киилэ расчет дэнэр, минометный расчет дэнэр буоллаҕа дуу? Расчет дэнэр. Иккиэт. Үһүөбүт. Үһүө диэн буолар. Первый нөмер, второй нөмер, третий нөмер диэн. Онтон икки буолара сэнэрээккэ бар. Бэһиэ эбиппит. Биэс киһи. Аны ол иккис нөмеринэн диэн. Иккис нөмер диэн тугуй? Аны сэнэрээдэ дьыбыт туоҕа суока диэра. Первыйга олордор, то үөрэхтээхтэри дэмминэр буолутту үөрэхтээхтэри. Ону түргэни хуоттаан таһаарбаппыт. Биир саатта буолар бэһис кылааһы бүтэрбит буолар. Ол санаан олох түргэн баҕайы буолаттыы. Ол тиэрэн диэмэрэ ону айдыы. Попов диэн эгидэй буолар. Түргэн баҕайы буолаттыы. Дьоттон Дьоппуону кытта эрии буолла. Дьэ туох буолла? 45 сыллаахха атырдьах ыйыгар хаалааннаҕа дии. Атырдьах ыйын хаһыгар этэй? Тоҕуһугар этэй? Тоҕуһугар. Тоҕуһугар. Япон сэриитэ хаалламмытыгар ол иннинэ дьэ Малиновскай армията кэлбитэ. Арҕааттар. Арҕааттар. Станция киирэн таххар уолаттар дьэ көрөллөр. Мэтээллээхтэр иҥэ. Туох да мэтээл баҕа дьэ түөстэн тохсуна сылдьан. Фронтовиктар. Килэйии халайыы буолар. Онтон дьэ биһигини буоллаҕына дьэ киирэбит диэн дьэ онно задание кэллэ маннык кэллэ дэһии буоллулар да киһи командир команданы эрэ истэр буолуох. Сэппит сэппитин үктээн истэр бастаан. Тоҕус Мин сүгэрим 19 киилэ. Кэлэр нүөмэр киэнэ оҕо кэлэр нүөмэр киэнэ 19 киилэ киниэнэ. Миномет була киниэнэ. Устуо, устуо. Эйиэнэ буолла снаряд буолла. Миэнэ дубук дубук ну лафет диэн. Лафетын сүгэ. Лафеты сүгэ. Онтон эмиэ 18 да 9 киилэ. Опорная плитада опорная плита диэн баар, онтута 20 киилэлээх. Туспа киһигэ. Ону мунуйат диэн ньүччэ буолар. Ол Аны туран бу атастаһыннараллар ээ. Барыта хатыахтаахын. Ол биһи ол пиэбин олордохпунун бытааммыт, сыһыарбыт да бэрт буоллаах. Попова эрэ олордоон ол эрэ дьэ тап ити занятие ытарбын кэпсиибин. Онтон ким дьэ суоҕа суокканы биһини истилэр хабы отпор станциянын көстөр суокка тахсах. Онтон дьэ границаны туорааһын граница чугаһаата диэн буолла да Ол ону кэпсэтии ипсиди хуа, манна кэлбит, иннэ кэлбит диэн хуа. Хатыы дьэ булахат. Хатыы кырдым бар. Туох да тыас уус суох. Пенсия туоратабыт диэн. Онтукпут Мачезурия куорак куоракынан барар буоллахтар. Ол буолла онно куотаамыта, туох да утарсыы буолла. Онтон дьэ Туохтар кэллилэр биһиэхэ? Аттар, аттаах. Кавалеристар. Телега ат аҕалан дьиэлээбит онну булдум. Айфа да онну түһэр буолбут, тара уонта таха километр көһүттүү буолла. Ойоҕос түҥ уолтан биир бат түмэһдибит. Олох таах уола ийэ оҕо холуна таах ол суокка тириэки суокка тахсар. Оказывается, кэнники дээдэххэ Хайлаа куорат дии баран эрэр эбит. Хайлаа куоракка дьэ утарсыы буолла. Дьэ ол онно самолеттар ааһаллара олох биллэр курдук. Уйана тайга баран баран. Хайлаары дьэ бомбалыыллар бу диэн командирбыт кэпсиир. Онто тиийбиппит били Хайлаа куораты олох хоту бу хаҥас илиибитинэн тиийэ аабыппыт да. Эргэр кэлиибитигэр тиийиибитигэр уже ол дьоннорбут хайыы бүтэрэн бу күөрэ-лаҥкы буолан олорбуттар. Тугун куоратын буомуна ааспыттар. Турбатар эрэ олорор куорат. Дьэ наһаа туоча түһэрэллэр эбит. Ол быыһыгар кытайдар олорбут талаанын эрэйбит туохтара баар. Дьиэлэрэ буолла. Дьиэлэрэ буолла. Ол олох олох да тыытыллыбат эбит. Наһаа тугу эбит. Тоҕо кээппит хайыы Кыра оҕус куораппын. Кыра, то бииринэ түспүт сиппит таата ыыппаттар. Хайах хайах улахан эбитэ буолуону көрүү, ханна да хамсааҕан диэн буолан. Туох да дьэ онно дьэ хас хоннук буолуой? Араһа нэдиэлэ чугааттахпыт буолуо. Түүн харабылга турараллар. Турабын. Уонна күнүс буоллаҕына бэйэбитин харабылланабыт. Онтон поезка биэрдилэр. Поезка атааран биһини имэн бистэ. Сонно түүн онтукпуту харабыллабыт эбэтэр атын тугу биэрэллэр. Абыйыгы ону харабыллабыт. Түүн. Мандьыттар элбэхтэр дэһэллэр. Түүн аайы онно аппасыылар өлбүттэр, манна өлбүттэр диэн кэпсииллэр. Онто биэс турбуппут хаҥа чаас баар кэлбит. Дьэ биһи барар буоллубут бу чаастар биһини биһин ууту бу чаас хаалар диэн. Оннур ону бу табаҕа уолун Михайлов диэн уолу көрүстүм. Билэҕин? Билэм ти бииргэ табаҕа бастаан бииргэ өрүнүппүт. Михайлов Василий Василий ханан аата Баабай баллайан Мааны Баһылай диэн. Ону ону көстөн дьэ ол уол эттэ ол биһи манна гарнизоҥҥа турар эбит киһи барар эбит эрэнэ сырытта туох мандьыттар элбэхтэр үһү инньэ диир. Ону биһи онтон ата поездка биэрдин иһимэм Онно баран ким церковь буола тохтуубут төһө эбитэ буолла хуккаттан туппута буолла кэннэ Харбин куорат кэллэ диэн Оны астыас да туораатык кыттык этэ. Муостата бүтүн этэ, өрүстээ этэ. Ким диэн өрүс, Оргун диэн Укун диэн. Оргун диэн баар. Атын өрүс, шока билбэтим өрүс. Өрүстээ этэ, үрэх курдук. Биир буолуутунаа улахан. Тобаар муостаны иҥэ сиринэн оҥортохторо. Онно тиийэн сууна тараанан эттэхпитинэ хайа дьэ Япония капитуляцияламмыт үһү диэн ураа үһү. Балаҕан ыйын иккитэ. Балаҕан ыйын иккитэ. Саҥата, саҥата иккитэ. Оо, юхуу дэһии буолла дьэ онно. Үөрүү буолла дьэ. Онтон дьэ сууна тарааммыт хаһыга кэнниттэн буолла. Эбиэт саҕана параат буолла. Ол параат кыттыга биэрдим. Онно элбэх баайы эбиппит. Оттон демобилизация хаһан демобилизацияламмыккыный? Онтон дьэ туох буолла дьэ. Дьэ приказ кэллэ, хоннубут оҕут дии. Ол хоннугу хатыа булбут кэннэ приказ кэллэ. Дьэ бу биһитини, биһи ротаны уонна Осина ротаттан холкотун төптөрү чааспыта ыытар буоллулар. Ону тиэммит кыстык кыстык олохпутун оҥостор үһүбүт. Ини диэтилэр. Урукку барбыт. Онно кэлэммит хаараммытын эбиннээн Ол да кыстаан иһэммин туохха муус устар Пиистэр уол ыҥыран киллэрдэ. Дээн дойдулуу буоллун, приказ таххыбыт специалистары эрдэ ыытар туһунан Онон сарсыарда бараан мен да бардым аспын үөлбүн киэһэ туттара Онтон хонон бараммын сарсыарда туран сарсыарда диэн буолбут. Тоҕо эрэ тохтоттулар онно. Арааһа туох баар кэлиэп таһааччы баар, ол кэлиэп таһааччынан ыыттылар. Ол хойутаабыта да эбитэ тухайбыта. Эбиэт кэнниттэн кэллим. Кэллибит станцияҕа. Ол онно да көрүөм эбит. Дьэ маны станция начальник илии баттатаан диэн. Ол да көрөммүн дьэ илдьэһэччими киирэн түстүм, түһэн бараммын ол тиийэхтээх иһин быһыылаах быата онно киирэн. Киирэн көрдүм, наадалаах киһи да киһим суох буолаала, начальник онно таҕыстым, онно биир аппасай хааман тиийдим. Онтон ыйыттым, дьэ ол кэлбэт бүгүн диибин. Поезпыт ол курдук иһэр. Мин ол поеһынан барыахтаахпын. Тигинээн кэлэн тохтоон истэ, тохтуурум тахтыам тахуо дэҥнэйэ. Биир орота халдааттар кэллилэр. Эй, отделение уонча халдаат. А то киһим аппасыаным эттэ, бара кэннэ туруммун онно киирсэн аҕалым. Өс киирбэ онно киирэбин, кэннэ туруммун турбутум наада. Аан киллэрбэтилэр, киирсэн Киирдим даҕаны дьэ үөһэ, үрдээхпин үөһэ барааммын үөһэ да хаһыттаан Дьэ ол иһэҥмин ханна төрөтүн билэһэн дьоно. Уже наабы суол. Онтон дьэ ол тыам бараммын хассата тугуна станция начальника тахыбыппыт оннук эбит тем Алтаах онно баар ол ол ыкката үчү барбыт солдаттарым булар Онно буку аргыстаан дьэ тахсаммытааҕар дии быһыылаах кими хуруна. Онтон Алдааҥҥа өллүбүт массыынаҕа. Онтон дьэ Дьокуускайга кэллибит. Ол тайаннаан Табаҕар аҕыстын дуо? Ньаара диэһит баар. Ньаара таҕыстым. Майаа гынан бараммын дьэ Амма массыыната булаатын массыына суох. Амма массыынатыгар Грыша өйдүү олорон таҕыстым. Биир Грыша тиэрэ. Ити хочо таһа буоллаҕа дии. Хаайыгына хараттан суол барар уотана хааллаама. Онтон мин этам чугас икки эрэ Онон тиий этам кураанах онтон дьэ Дьоннорун эригэ барарга аҕан ийэм бааллара дуо? Бааллара. Сэлэбит ийэм суох. Сэлэбит ийэм 5 саастаах. Кэлэргэр ким баар этэй? Ол кэлиэм иннинэ, мин барыам иннинэ эттэ, аҕам ыллаа дии. Маачаҕа 5 саастаахпар аҕалбыта, өр буолбата аҕалбыта буолла. Оннун аҕыс биэрэстэ, Амма орто аҕыс биэрэстэргэ хатыы тура киһи хараҥаҕа кэлбит. Ньаара тиийбит. Онно кэлэн Кустур күөллээхтэр бааммыйаҕай. Оттон бу туохха бүтэйдээххэ хаһан кэлбиккиний? Онтон туран айах холонон оройуонуга киирээттаан. Оройуонуга. Алексей Иннокентьевич заведующайдыы олорор эбит. Наахара. Былатына. Ачалаас. Аҕата. Кини наахарам миин үөрэттээ дии. Аны кииттим даҕаны ити билэр киһи барахсан дьэ үстүө түстээх Аа дьэ киһим диэбиттэрэ бэсиэ ээ дьэ да Бүтэйдээхэ физрук миссията баар онно приказ таһаарым кинигэ уурбут Эсиэ диэмистэ. Онтон приказ таһаарта ону онтон ити хаас буолла. Хас сыл түөрдэн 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 бэйэ туох түөрт алталлаах. Түөрт алталлаах саас. Аны биириинэ үөһэ киириэхтээххин ээ. Сокуон быһыытынан. Сокуон быһыытынан, урукку сокуонунан. Ону ол иһин дьэ эрдэ таһаара кэбистэ. Төһөрөт кууманы туох биирии буолмараҥын билиитээхэ бара илдьээдэ. Ол именно үөрэх бүтэ илик буолла. Ол да сааһаан, сайылаан баранан дьэ күһүн манна кэлбитэ. Ити дьиэҕэ кэллим, ити баартын Манна кимнээх олороллорой аҥаарыгар? Онно Алмай Иванович баар эбит. Залап, оскуола директора. Оччолорго. Оччолорго. Оттон туран кинини аны туохтаабыттар. Отпуска олорор эбит. Оройуонуга инспекторынан приказ ыыппыттар. Ону тутан манан олорор эбит. Ону дьэ барыам буолуо диир. Барыам буолуо диир. Барбаппын диир. Ото биир хоннубут, икки хоннубут быһыылаах буолда. Чэ, кустуу барыахха. Саап, болбуччу болбут. Мандааҥа. Мандааҥа диэн кэннии билэбин аатын. Манна биир күөл баар, сонно ону. Саах уох буолан. Сиҥнэллээхпин. Ону дьэ айах хонон хонон баран. Оо, дьоҕор түүнү төбө тоҕоммун дии. Онтон дьэ ол инспекция Хайдах кырыа дьиэктээх чугаһаана барда. Оскуола директора Василий Иванович Сосин диэн баар. Табаа диэн. Суола биир. Кэргэнэ табаҕа барбат. Кэргэнэ өлбүтэ буолла. Айа, оннук. Хас сыл физруктаатын оччоҕуна? Оччоҕо манна тиэрдэн алта сыл күһүнүттэн биэн түөрт сыллаах ыалдьан хаалбыт. Биэн түөркэ. Табаҕынан. Онтон дьэ соҕусуорайа ыытан бистилэр Хаас аппыйарга таҕыста. Онтон дьэ сыл курдук буолбутун да устаах кэбистилэр өтүөрдүн диэн. Онтон да сылдьабын. Дьэ ол биэн түөрт сыллаахха миигин тохтоотохторо дии. Физрукуттан послам истэхтэрэ Почетаҕа чуркуста дьоно яһаа Ханна үөрэтэҕитий? Ханна үөрэтэҕитий? Ээ, маны ити эргэ хара иликкэ буоллар ити билигин эн кылааска зал биэрбиттэрэ. Онно үөрэтэбин. Бастаан Гүлдөргө үөрэппитим. Оттон Нордоҥҥо үөрэнэбит. Нордоҥҥо онно Нордоҥҥо бэйэтигэр үөрэтэбин. Ол да иликкэ Биир эмэ үчүгэй талааннаах оҕо баара дуу? Оннуттан кинилэр оҕолорбуттан Ида Аграфена Романовна оскуола бааллара. Оччолорготтон оскуола күрэхтэһиитэ Аграфена Романовна хайааччы буо. Кинилэрбит кинилэри киллэрэбин. Аполлон Гаврильевич тугунан дьарыктанар этэ? Хайаһына. Хайааччы тутата. Ээ, кини 15 километр мая наһаа хаалбат этэ. Миэстэлэһи миэстэлэспэт этэ. Аграфена оттон быстахха сүүрэр этэ. Кылгас. Оттон кэнники дьэ формата киирбит этэ. Биһиттэн бүтэн баран бүтэн сылдьан сааһа да туохпут эбиэҕэ баазабыт туох ким пром оҥорбут тэтин хайаһан да баара. Биир хомпо оонньуурга биир москвичи хайаһан баар этэ. Хантан баар? Ити биир туоҕа кымна буоллаа дьэ Гаврил Дьяков. Гаврил Яковлевич. Ол булан аҕалбыт. Кинини булла. Кинини этэ диир этэ. Ону оҕонньорбуттан уларыстым, отта кэннэ биир ааттар Ону Аполлоҥҥа туттаран истэн. Аполлон туорубута сыаҕым кытта сыаҕым кытта сыдай. Онтон наар захвостаабытын дуу кэнники? Ээ, то онтон онтон туохтаатым ол. Учуоттар устубуттарынан оскуолаҕа туохтаатылар. Чотубуотунан ыллылар. Оччотугар захват иһин эттэ Чотубуотунан сылдьан бараммын парада биир Тимир малты салгын бардым. Отто оскуолалар биэн асыллаах. Онно дьэ хоһунан булла. Пенсияда хаханна. Зам директор по хозяйственной части диэн дьаһаадый Оччолорго холу. Солун моһо туора моһон тойон курдук буолу. Мени баабыса. Ача оскуола тутуутун батын ыттахати. Оскуола тутуутун биһи бу кэнниги була хападанаттын. Ити уопсайдары. Э мастар ити тугу залы. Спорт залы. Спорт залы. Онно ким директор? Залга. Ол хаҕана диэн. Ол хаҕана. Шапошников. Намҥа бар киһи. Кини директора давно икки ылына бүтэрбиппит. Улахан зала туппуккут этэ. Константин Дмитриевич Петров оҕонньор олох куоллаатаххан онно дьэ хосторон киллэрэр дьэ хуоттаран онно айылаабыта. Чээппин Кеша буоллаҕына таас биэби массыынанан быстах прицелы ылан баран хосторон киллэрэн онно. Онто ону буоллаҕына дьэ ол кэлэ бара мин туохтуубун уонна Владимир Афанасьевич Аполлон Гаврильевич уоппускалары үлэлээбиттэрэ онно залга. Уонна бу табаҕа уонна эмиэ сололоохторо. Аркыйа буолла. Оо, костюмун тааран көрсө. Уонна Онтон зал кэнниттэн туох тутуута? Уопсайдар холкуоста туппуттара дуо уопсайдары? Ити түөрт квартиралаах итиннэ баар ити биһи бэйэбит тутууппут. Көстөкүн Петро Көстөкүн туохтаах маастардаах. Онно ол ким Пумкаалар Сиидэрим Гаанньалаах. Оччолорго не диэн баара этэ тутуу биригээдэтэ. Тутуу биригээдэтэ диэн баара. Хаамай уһуннук онча хапытаптыын үлэлээтээн. Хаамай уһуннук Хапытанапка барыта аҕыс дириэктэргэ олордум. О, куотардаах эбит. Суосуҥҥа, Суосу. Суоса кэнниттэн Платонов, оттон ким буолла? Руса. Алексей буолла. Николаевста. Түөпүс аабыс. Түөпүс аабыс. Түөпүс аабыс. Оттон Скрябин Петя Оттон Сапожников. Онтон Дмитрий Петрович-та буолбута. Оттон Сэттис Сэттис Дмитрий Петрович, ол быыһа ким киирбитэ эбитэ буолла. Ахсыынан дьахпатана эбит. Хаамай уһуннук олордо дии Хапытана пиэрэтэ булана дьэди оскуолатын тутабыт, национальнай оскуоланы олох бэйэбит наар бэйэбит туппут. Хата дьэ дьолбутугар үсүөх элбэх Ити Валерия Дмитриевнаны кэргэн ыллаан, хас сыллаах холбоспуккутуй? Түөрт алта ыллааха. Э, кэлэр Э, түөрт этте. Оччолор кини Сэбиэт председателэ. Оччото Сэбиэт. Кини кэмиэннэ кини Сэбиэт секретаря председателин үлэлээбитти. Ол иннинэ секретарь. Кини туохтан председатель буолбут этэ? 45 сыл аҥаарыттан. Онтон 46 бүтүүтэ. Оччолорго иккис муора диэн буолар этэ. Тоҕо муора. Кини кэнниттэн ким ылбыта? Сили барын кини ылбыта. Онтон Николай Юрьевич бу киһи Ыал буоламмар ханна олорбуккут ити дьиэ олорбуккут да? Ыал буоламмар манна олорон холбоспуппут. Бу бу аа бу Миитэрэ диэри ити туру турар дьиэҕэ. Онтон ол күһүн Майаакка холбоһоммут кыһын буоллаҕына кыһын этэ бу бааскы буку диир оскуола диэккэ болотунан баар этэ. Онтон бу дьиэҕин дьэ хаһан туттубуккунуй? Ити дьиэ буоллаҕына биэн туох буолла биэн түөрт сыллаахха биэн үс сыллаахха хаас киллээтим кытыран айылык тоон үйэтэ айылык бээ тоон үйэтэ буолбата Дьөгүөртэй айылык Дьөгүөртэй айылык Э бу дьиэ бу дьиэнилэ. Ээ дьиэ Э тиэк дьиэ эргэ дьиэ. айылык дьиэ алта да алта таата Онто халхаммытын да. Онто халхаммыт кэмҥэ алҕаабыт биэм биэм биэс сыллаахха киирдим Бастаан бастакы оҕоҥ Ксения буолла дии. Ксения биэн сыллаах. Онтон Дима, онтон Бүөккэ. Онтон Дима. Онтон Бүөккэ. Ким Ксения Макаровна туоха Павловскайга? Павловскайга. Учуутал бытта. Учуутал учуутал. Дьонноро туох дьоннордооҕор оҕолоро иһин хас оҕолоро иһин? Түөрт оҕолоох. Улахана быйыл уон бииргэ бүтэрэр. Биир бүтэрэр. Оттон кыыһа буоллаҕына тохсус сыл. Тохсус тохсуһу бүтэрэр. Биир уол буолла бэсиһи бүтэрэр. Вот биир кыра үөрэммэт. Кэргэнэ Ким диэн ким диэн Старостин. Старостин Юрий Васильевич. Тракторист. Онтон Дима. Дима хас икки кыыс оҕолоро Икки кыыс, икки уол. Икки кыыс, икки уол. Эмиэ түөрт оҕо. Аҕыс сиэн буолла. Бүөкэ гиэнэ хаһый? Бүөкэ гиэнэ биир. Биир, ээ, биир оҕолоохтор. Биир уоллаах. Аһа буолла. Бэйискэ бэсиги турар. Бэйискэ Оччоҕуна уопсайа хас буолла? Тоҕус. Тоҕус сиэн. Хос сиэн илик. Ох. Айын кэлэллэр. Кэлэ дьааччылар да. Дималаах Бүөкэ киэнэ туох буоллахтара дии. Эдьиийдии балыстыылар буолла син чугас буолла дии батта кэргэннэрэ Росялаах Люба аймахтылар буолла Ээ, ох, хаан аймах буолбатах. Син чугас аймахтар буолла дии батта Афанасьевтар. Афанасьевтар. Экке бу Дима Ксения буолла дии. Уонна ким Бүөккэ билигин Бэрдьигэстээххэ Бэрдьигэстээххэ туох диэн үлэлиирий? Дорожнайга туох прораб диэн аа. Прораб да буолан маастар да. Олорбутар аатта дии. Аата тубарыахта. Өбүлээтэ быһыылаах, дьиэ тутунна. Дьиэ тутунна иннээтэ дии. Дьиэ туттубута, киирэ илик. Киирэ илик таттыбытыгар. Туттубута. Үчүгэй диир ду. Олох кэлэ санаата суохтук бу диэн бэҥээр. Эн бараар ылдьыбытын да ол диэки. Тулааҕа үөрэннэ быһылаата дии. Кызылга этэ ду. Кызыл куоракка үөрэннэ да быһылааппат. Кызыл, Кызыл куоракка үөрэннэ. Дима, хайа кыыһын кытта түспүтүй? Кыра кыыһа ду? Лина да bu? Лина. Олох кыра кыра баһаай эбит ээ. Линалыын түспүттэр. Вообще не знаю. Аанньалга түспүт дьиэлэрэ дьиэлэригэр түспүттэр дуо? Дьыссаат дуо? Параакка дьэ түспүт. О, аҕа дьыл. Аанньалга түспүттэр. Мелания Дмитриевна аҕата эмиэ һэриигэ өлбүтэ буолбатта. Һэрии тулаайаа буоллаа дии кини. Миитэрэй Дьөгүөрэп, сылгыһыт. Архаа һэриигэ өлбүтэ буолта. Онон эн олор билбэт киһим булатта. Хааскаттан эрэ көрөр буллаа. Оны сыһар утулаабыттаах. Туох диэбитий? Маланины Егоров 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 диэбит. Маланина Егоров. По Егоров диэбиттээбит. Этэн Малая түбүгэ төрөөбүттэр кимнээх буоллаа дии? Эмэн Дмитриевич. Эмэн Дмитриевич. Люба. Люба уонна Юрка буоллаа дии. Юрка. Аҕалара биир буоллахтар. Аҕалара биирдэ. Улаханнара кимий? Эмэн Дмитриевич дуо? Туохтан Маланя буолла? Маланя кэнниттэн. Эмэн Дмитриевич дии. Эмэн Эмэн дуо? Кими? Абба туох Биэтэпкэлэрэ иккиэн 35 сыллааҕы. Оччоҕуна хайдах Люлалыын. Ол да букуллаан. Оо, букуллаан. Эмэн Дмитриевич билим Майаҕа пенсия таххан олоро. Олоро. Суохха баар. Гимназияҕа. Саха Республикатын үтүөлээх учуутала. Үлэ Кыһыл Знамя орденнаах батта. Бу кэргэнинээн да. Оҕолоро Уоллаах кыыс дуо? Уоллаах кыыс. Улааттылар буолуо. Айталина быраас үөрэҕин бүтэрбитэ. Уол буоллаҕына Сергей Семенович уол үөрэҕин бүтэрбитэ. Географ. Географ. Билигин аспирантура үөрэнэ сылдьар. Уол да? Кэргэннэммитэ да? Оо. Кыыс? Кыыс икки оҕолоох. Ээ, биир оҕолоох. Ханна врачтыыр? Майаҕа дьиэскэ врач. Кэргэним ылаана туох. Зоочниктуур саха тылыгар да эһиги бүтэрэ уу. Бэйэтэ оһохпор. Юрка была техническая наука кандидата. Кандидата. Ити ученый секретарь үлэлээбит космофизика институтугар. Туох оҕолор оҕолоро оҕолор хас оҕоой? Икки кыыстаах. Улахаттар да эмиэ? Улахана буоллаҕына быйыл бүтэрэр Новосибирскай институту экономист. Клиническэй биллэр диэн. Кыра кыыс буоллаҕына Россия бүтэрэр. Кыра кыыстаах. Россия бүтэрэр. Билигин Финляндия дьарыктанар. Туохха туохха эмиэ үөрэҕинэн Оҕолор бүттүлэр. Кэргэнэ хайа дойду этэй, тугу идэлээх этэй? Покровскай. Кэргэнэ эмиэ техническэй наука кандидата. Ким диэн Дьөгүөрөбүнэ сырыттаа дии? О, Капитонова. Капитонова диэн да? Капитонова Тамара Афанасьевна. Тамара Афанасьевна. Онтон Любовь Дмитриевна врач. Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Билигин туох диэннээх сылдьарый? Кини сибилиҥҥи үлэтэ тугуй? Второй республиканскай больница иккис отделениетын Заведующая. Бүтэрдээхтик киирэн эмтэнэллэр быһыылаах дии. Туһаналлар быһыылаах дии. Уонна оттон бу Ньууталаах Дьөгүөссээн буола туох буолла? Дьөгүөссээн буоллаҕына Бу бу Дьөгүөрэптэр кыыстарын оҕото. Тулаах. Ону ылан Маайа ииппит. Ииппиттэр. Дьөгүөссээн эмиэ илиҥҥэ эһиги сылдьыбаттар. Япония дии. Туохтаа бile. Чааһын ньыгырайына баар экен. Вот эти суоттуга Ирина Петровна эйигин кытта бигэ төрөөтөҕө дии. Аҕабыт биир. Аҕаҕыт биирдэ. Аҕабыт биир. Суоттуга спортуга бугаахтардыыр. Биир балтым булаан Нюта диэн баар этэ. Анна Петровна. Ханна баар? Бу Дьокуускайга ити мөлтөх хайдыылаах оҕолорго воспитатель этэ. Воспитатель үөрэттэ. Арыллаата дии. Ксения Петровна, ким Ирина Петровна оҕото элбэх быһаахпа. Элбэх. Пермяковтар диэн. Пермяковтар. Истэбин. Дьэ уонна булпут, оттон дьэ холбуллуба генерал булла ини булка. Куобах балык оскуола киэнэ. Мыттеги олбуйбута. Ол туттар туттар туттар. Күннээн дэ куобаҕа өлбүккэ буолуой. Эна, ол үллэстигэ онтон ордук буолбат этэ. Ээ. Эй, элбэх буолар. Биирдэ биэкэлээх тахаммын 500 таханы көрөн киирбит. Очода икки күн сылдьаана. Бу иһи үстүү күн сылдьар курдук Икки күн диэн. Икки күн. Куобахтаан, сыл аайы куобахтыы буоллахха дело. Балыкка эмиэ. Балыкка бу кэнникинэн туохтаабытына. Ол да буола иһин Армай Ивановичта сылдьан Оскуола эҥээр киэнин Александр ыйытан туттан Куолларын эҥээр киэнин Өлүөскэ туппута буолуо. Александр ыйытан туппута да. Александр На генералбыт дии тиийэ кэлэн генерал этэ. Балыгын балыгын туттаан. Ото болран аны ити Иванов Алексей Гаврильевич таким, а түйен охсулаачы. Таяқ иин ылырыр этигит ээ? Таяқ ылырыр биир биир күн үһөр үс таяқ үһүнэн охсубуттар. Куска наар мандаҕаҥҥа сыттын дуо? Үксүн? Куска ол үксүн хыппы сирим тураннаах буолла. Э тураннаахха. Кимниин үксүн кыттыгас сыппыкыный олус? Оо дьэ бу Аркадий Саданович. Аркадий Саданович. Кини батыһа Игнатьев Николай Прокопьевич. Сасыралары батыһа-батыһа эһигитигэр бу миэстэм дьон буолар. Миэстэм былдьатан биэрбит. Инньэ аты эһиги барабыт туттах. Тураннаахха дьэ кус түһэр этэ дии урут оҕо. Өлөрөҕүт аҕай. Мантаҕа кэнники биирдэ Роман Бокойун, Роман Бокойун миэстэтин биэрбитэ. Күн баран ыалдьан хаалан баран дьэ кыайан барбах буоллум, дьэ бара сыт диэн. Онно бара сытан манна ол ол хаас өлөрбүтүм. Биир түүн ону алтаны өлбүтүм. 18 улахан 18 чыккымай. Онно биир хаастаах. Эттэн да кэлэн эбиэт хаас онно. Хаһан олох отурдааттан бултааҕа буолун ини. Отурдаата илдьэр былаатын батта. Ээ, илдьэр. Эти билигин да турда оҥорон биэрэр буола сытыам. Дииба диэ. Биэрбэт да, ыыппат да ханна да. Инньэ гынан сааһын төһө буолла? Оттон биэм. Оттон биэм буолла. Күһүн оттон ээ хыта сылдьыбытым бу. Бу дьон уохтарына олох. Урут диэн. Урут. Таня олох кыра куоракка почтальоҥҥа сылдьар этэ таайым. Ол бэйэм этиэ. Ону биирдэ 12 уоллаататтар били. По-моему, икки ымытыамана кэлэн холбоон суран хоруоппа кэлэн дьэ чөмөхтөрө түһүгү утуу ытаммын. Көрөр олоро хааллым бу хайта-хайта буолла диэх Итинник буолан. Онтон уонун бутун иккитэ арҕаа арыга тахсыбытын, кыра киһи тахсыбытын диэбитин да. Киһи тахсыбытын үчүгэй күүтүм тоҕо ол тиийдээх ханна. Онон чыккымары баар иһин өлөрө этим. Уонна улахан булкоох. Хааһы да иһин араас бэйэлэр бүгүн Доктор этэ түөрт хааһы. Андыны? Андыга хоһааммын Той мүччү-хаччы уонна таххыбытын көнө түһэ илии. Андылар мөкүбүт. Билигин да оттоһоҕу? Паайын ол үрдэ турдум ээ. Түстээтин да? Түстэ. Оо, Былыр айым була олом эйим эргиэр этэ. Кинигэ түстээбэтээм былыр айым. Бу баас уоха хыттырык. Герматология хыттырык. Ол абыраата буолла. Сүүрбэх күн укол Абыраата буолла. Ити хайанныгар кустукка тугут ходуһалааххыт дии, үөлээтиги. Уонна ханна оттугутуй? Быстах Антах түүкү буой ба. Уруккатта оттуйын ордук. Хаһаайыстыба сүөһүлээххит, тылгылаах, тылгылааххыт дуо? Биир биир ити көтүөтүн диэтэ баар. Түөттээхтэр төрүүр иттэр. Билигин да дьиэ таһыгар үлэлиигэ. Сүөһү уулатыыта. Сүөһү уулатабын, мас кыстыыбын, туох муус киллэрэбин. Баһаам эбит. Даха ыраастыыбын. Киһи тохсур. Сүөһүгүт төһөнүй? Киһи төбө, киһи түөһэ, киһи иһэ инэ олох тохсур. Кэҥиир түөһүм кэҥиир. Туһалаах, туһалаах диэн Сүөһү те кыыһым үс сүөһүтэ баар. Оннун араас бэйэбитигэр буолааны биир ынах биир тыаҕас төрөөбүтэ баар. Окко, окко да үчүгэй буолуо, халгыҥҥа сылдьар. Ээ, окко, окко ырабын ээ. Билигин бу уойа олоробун дьэ. Повардыыга? Сааспар уота хатааттыах. Билигин тракторынан оҕустара буолла хаттыыксы. Эмэн Дмитриевсканан дьэ охсон кууйа аҕай турар буолааччы дии. Хаан эмэ чэйдэ эбэтэ диэхтэрэ кэлэн эрдэхпинэ кэлиэхтэрэ дии чаанньым олуйбат. Ини Дима кэллии олор ыыппат буолаабыт. Сөһөр Дойдуота бу туох аата онно охсуһаалам төрөөбө сирим курдук. Аҕам сирдээҕи дьэ. Туох да ата сиргэ буола үстүү хонноххун өлүү буолар. Баа билин эйиин ким билбэт аҕыйах киһи билэрэ буолуо. Оҕолор эдэр дьонтон атын си табаҕа биттин билбэттэрэ буолуо. Эдэр өттө билбэт. Билбэт буолла. Кыдьаастар да баранныбы да. Ди Тамара аймаҕым быһалаах дии. Степан киэнэ Э, убайым кыыһа. Икки убайда. Ааммыйа айдымман кэлэн баран. Чугас аймаҕын эбит ээ. Чугас аймаҕым. Төһө аймахтарын табаҕа бааллар дуу билигин? Аймахта чугас аймаҕым диэн аҕам аҕаларга бииргэ төрөөбүт эмээхсин баар. Ким Хабырыс, эй, Сомсу Марков кэргэн. Ол баар эһэтте олорбутуна эһэтте олорбут да саҕа. Билигин ол дойдугунаһа сирдээҕи үчүгэйдик билэр буоллар дьону эргэтин табаҕын чэйдээҕин дьылдьы. Кыдьаастан билэбин. Ол даҕаны айаан. Наар куоллара эҥээр буолунна. Хата бырытын аахыралара иһин балыйдылар. Наахарара халайар оҕолордулар. Hay оня, түстүм де. Оонньоку дьэнити. Кыры уол таххыбата. Тахсыах диибин да буолбат Кыбыстабын.